He lona banating dumelang hleng sabateng sena se molemo sa ntate Morena Modimo. Ho jwang bana baka le phetsiwang jwale le be le iterekile hakakang ha e le sabata tjena banating le batle hakakang ha ka nnete la se ke la ba batle la se ke la ba batle ke le jetse le hlotse lebitso la ka ke re nna le a ntseba hore nna ke nna ntate Thapelo Letete ke nna enwa ke tlile ho tlatla le bona ke nna a tlo le etsetsa thuto ya lona ya bana ya letsatsi lena sabateng sena se monate se molemo akere ke mang ya tla rapela moholo la mo ke batla mo butle e reng ke rapeleng e reng ho rapele nna ntate ya lehodimo ntate ya halalelang ke rona bana ntate re iname pela molamelo wa maoto wa hao re tlo utlwa pale e monate eo re lokiseditseng yona re thuse pelo tsa rona le dikelello le mmele ya rona di amohele thuto e monate ne re tlo e fumana ka Jesu Kreste ra rapela amen. Le a bona ko tla ke le mo ntsatsing au se ntwetse o nyametse bathong ba morena ke le jetseng ha ke tsebe na o kae wa tseba ke le jetseng kapa ha so tsuwe ha ke tsebe kore ke bona ke sa mmone fela o tsebe ke sa bata bone ke motshehare ha ona taba re tla etsa re ntla le siyo motlwelle re tla mmona le yena tla hloka thuso ya rona le rona tsatsi le leng akere ha ho etsa ena thuto ya bana utlwang ke le etsetse pale butle botho wa modimo butle e re ko qoqele ke le qoqele pale e fumane ka bebeleng pale ena e fumane bukeng eo thweng ke ya bahlodi judges ho thwe ka nako e nngwe Morena Modimo a kere o na ntse a rata bana ba Israele le bana ba hae a ba etsa ntho tse ntle ba tshireleditse ho thwe ya ba se ba qala jwale se ba rapela medimo e meng se ba rapela ntho tse ding se ba sa mo tsotelle se ba mo bua hampe ho thwe ya ba Morena Modimo wa kwata ho thwe ho ha Morena Modimo ena ke ba loka ho thwe ba ba nella ka ba Midian ba ho thweng ke the Midianites ba thwe ke ba Midian le ba Amalek ba fihla ba kena metseng ya bona ho thwe nako ena kaofela e ne re ha Maiseraele a lemme jwale re dijalo tsena dipoone ena e ka re tla hola dinawa tsena ntsho ena e ka re ke a bona ntate mekopu ena e ka re tla ba moholo e tla ba mokwana ba tla ba ja diwete tsena ntate ka re ba tla tloha ba di ntsha dikgolo di lekana ho thwe ba Midian ba fihla ba le dipere ba fihla ba senya ntho tsena kaofela ba tle ba tjhesa poone tseno tse ding ba di nke ba di tshwatle ba di lahle mekopu ena ba e hate ka maoto diwete tsena ba di ntsha ba di robe ho thwe ntho ena ya sotla Maiseraele ho thwe ba lapa ba bang ba tsamaya ba hloka hore ba leme hanyane fela bo pela matlo a bona ba ipate so di sa ba lekane dijo tsena ba bang ba sa kgone ho di fumana hobane ba lapa jwale dijo tsa ntse masimong mane batho ba Midian ba di nke ho thwe qetellong ya letsatsi ba re o ele Morena Modimo ba hopola Morena Modimo o ele re a o kopa ka nnete re hopole Morena Modimo wa rona re hopole ho thwe ha Morena Modimo wa ba hopola hore empebe le bakile a ke re le bakile e tle empebele fela le bakile ho thwe ya ba o lata motho e mong ya bitswang Gideon motho a bitswang Gideon o thunele motho fela tjena ka nnete a ratang Modimo hoba ya fokolang ho ba ntseng ba le teng ba ratang Modimo mono Israel ho thwe Morena Modimo a ba bua le yena ba ke nna Morena Modimo ke nna lenyolo ile a fihla la dula la mo fumana a ntse a pola ipone mo ka pona pola koro kae a ipatile tlasa sefate sa loka ho thwe ya ba lenyolo le fihla le dula mo le re nna ke gongwe ke Morena Modimo wa rona wa Israel ho thwe a fihla halefa hao Morena Modimo wa Israel ha e le wena o ntso le teng hobaneng ba Midian ba ntse ba etsa tje ba re etsa tjena Morena Modimo lenyalo ile la hlalosa taba tsa Morena Modimo ke hobane la hloka ditsebe la se ke la mamela empa ke nne eno ehlile ke tlile ka tsona taba tsona tseo ehlile ke tlo sebedisa wena Gideon hore o lokelle setjhaba sa Israel ho thwe ba ka nako eno ya ba jwale ba Midian bana ba dutse kae phuleng kapo thoteng ho thwe ke thoteng ba ne ba le kae thoteng ba le bangata bana ba Midian bana le ba Amalek ba entse tje ho thwe ba feta 100 la maswa ntho e ngata ka boia ntho e thibang letsatsi ke re thwentwere
he banna ka ba ke a swaswa ho thwe le ntho e ngata fela ba le bangata mono ba tletse bana ba Midian ho thwe masole a Israel hemmeng ana se le mangata ho thwe yaba Gideon ka morao ga le ke Morena Modimo a mo testa ka Morena Modimo mpontshe ho wena Morena Modimo a bo bontsha ka mokgwa e mengata gae no ke tshepi ke kgodisehile ho wena ho thwe yaba ha ntsa ba tla bitsa sesole sa Israel he tlompa ho thwe ne ba le fela 30,000 ho bua ke re 30 ma 30,000 ho thwe ne ba le 30,000 ba ne ba feta 100,000 30,000 le 100,000 o kwa 30,000 e nyane jwang ha ba pisa le 100,000 ho thwe fela banka bana ba 100,000 a ka re tsamaye Morena Modimo o tshepise ho hlola ka tsamaya ho thwe ba le kae ka tsile Morena Modimo 30,000 ye hao e ngata too much ke batla batho ba fokolang ho feta 30,000 ke batla o ba fokotsa hao o tsebe yena Gideon yena o santse a bona le setjhaba se sengata sa batho ba ngata fela bile o bona a shota Morena Modimo it's too much Morena Modimo Gideon wa maka jwale Morena Modimo ha ke batle o tetelle le re ke lona ba hlotseng bao ba Hamaleke le ba Midian ke batla le bolele bona ba hlotswe ke nna ha ile hantle lona le ela mono fela ho a bona nna ke etsa mosebetsi wa okay jwale ke etse wa Morena Modimo Morena Modimo ga etsa ba bang ba tshwile mona fela ba tshaba ba ne ba tshaba ho bolella hore ha ba batle ho yang teng ba kgutele hae hele ho thwe setjhaba ha di sa batho 20,000 kaofela ya kgutlela nna ke a tshaba ene ya kgutlela 20,000 kaofela ya kgutlela hae ya baleya o sa setse ka 10 jwale sa setse ka 10,000 batho ba o lwantse ba feta 100,000 ho kwa 10,000 le 100,000 ke ntho e kae ke gore di fetana haholo jwang ho thwe a tsamaya jwale a ke kgola jwale sena se lekane 10,000 a ke tsebe Modimo tla re sebedisa jwang ho thwe Modimo ntse le ngata go boetse 10,000 e ne o inkile ya batho ba bangata too much ke batla batho ba fokolang haholo hao ba o lwantsha ba le ba 100,000 eya Gideon ke eo a botse jwale ke tla etsa wa Morena Modimo ba fetisa feta kae mona hona le noka mono wa teng ba fete jwale o tlo re bana ha ba fihla nokeng mo o re banwe kaofela ke tla o jwetsa na o etse jwang ho thwe a fihla bana ho thwe ba bang ba fihla ba kgumama ba kga metsi ka matsoho ho thwe ba bang ba ne ba inama ba kga metsi ka matsoho ba lepa jwala ka ntja fela ba lepa matsohong a bona ho thwe ba bang bona ba fihla ba kgumama ka mangwele jwale ba fihla bana straight from the river bana tjena ho thwe Modimo ba kgumameng ba nwang straight from the river ba jetse ba fohle ba kgutlele hae ho thwe ne le boholo ba batho boholo ko re setjhabahadi ho thwe wa sala fela ba magolonyana a mararo ba setseng jwale e le bona ba tsamayang le Gideon ho thwe ne le fela makgolo a makae makgolo a mararo o kwa ha isa le dikete jwale tsele tse re buang ka tsona dikete tsele tse buang ka tsona finito se le batho ba 300 le stadium a ba se tlale gore ke kgola gore ke ntho e nyane fela ya batho be half ya stadium gore ke ntho e nyane fela batho ba fokolang Gideon Modimo ba jwale ba kang ba fokola ka pana makgolo a makae 3 ke bona ba go ba sebedisa ho hlola ntwa ka bona ha re eng ho tsamaya ho thwe Modimo a ba laela ha le tloa mono le nke le mabone le tloeng ka mabone le nke le dikopinyana tsa lona le fihle le kwaele mabone ana ka dikopi tsena tsa lona le fihle le eme le potapote bana ba Midian mono ba teng botjhabahadi seo se le makgolo a new dikete tse makgolo o fihla le ba potapote jwale le nke le ditrompeta le tle le tsebe ho di letsa etsa bana le nke ditrompeta ho thwe ya ba jwale Gideon o fihla ba gola hlopha tse tharo 100 ka nqena 100 ka nqena 100 ka nqena ba 300 ho thwe ya ba jwale Modimo wa ba laela jwale ha le light le mabone ya jwale le letse dinyo ditrompeta tsena kaofela ka nako e le nngwe ho qale 100 ena ho letsa 100 ho letsa 100 ho letsa 100 ho letsa 100 jwale le letse le ba potapotile jwale ho thwe ha ba letsa ditrompeta ho thwe mabone ana di cup tsena tsa tshwaka
yara mabone ana starlight level ba media na ba hlasi ba tsoa ba fumana heka ke mo neo ke sound kante haka tuna se chaba se ngata hakalo batho bana ba ka potile ka hotle hey we nna bile ke a balea hotwe ba tsoa ba balea ba sa botsa ba nka malhumo le dihlomo tsa bona hey ye mong hatiana le yena ka pela ha ya mathemo a mathaka kwana mo mathaka kwana mo kwana wa ya wala wa nthula ya bohlaba ka lo humo ya wa lebile wa ya bohlaka di tsa bohlaka o tubele ba sentse ba otlana ba sentse ba hlabana ba otlana ka marumo o twa ma Israel a itiretse o di mo mantse ba letsa ntho bona pupu tsaba oh bona nhle di hole tsena bona ke bane ba lwana ba otlana ba bola ho thwa tseba ba qetana ba setseng ba matha ba phasa ba dikela metseng e mong ho thwe Gideon a re he ho bona banna ho bona ba ba lelekisa ba ho thwe ba ke tsatsi la ho qetela ba Midian ba bapalla ho Maiseraele ya ba modimo ke mohla pholositseng setjhaba sa Israel le ho kwa morena modimo a etsa ditaba tse mohlolo ditaba tse makatsanang ya ba setjhaba se ngata hakalo sa masole o se hlola fela ka 300 tjhe morena modimo empa sena se o ruta hore re se kebe ra tshaba letho ha re shebane le mehlolo le meleko ya lefatshe le ntho tse kgolo tsa lefatshe lena ha ba re qaphatsa batho kapo dintho tse kgolo di re etsahala re tsebe hore morena modimo le ha e ka re banyane hakalo kapo le ha e ka re a tshwara ntho tse thusang hakalo morena modimo o tla nne a re lokolle a re thuse ka tseo tse nyane tse re nang le tsona ko le hopola moshanyane ele morena Jesu ana ga tlise dilofo tseo tse hlano le ditlhapi tse kae tse tharo kapo tlhapi tse 2 fish and 5 loaves kore ya ba ditlhapi tse nono tse di fetoha ntho e ngata fela morena modimo ko bana batho bana ba le mono ne ba bona ba tshwere ntho tse nyane fela morena modimo a di atisa ba hlola tlala eno e kgolo ka tsela e tshwanang wa bona morena modimo o hlotse Midian ka Maiseraelenyana a makananyana Midian le ntho tse ngata hakana o bontsha hore morena modimo ka dinako tsohle o se ka tloha sheba ke tshwere nthonyana e kananyana ha ke no kgona eng ke tshwere hela morena modimo o tla o thusa di atise ntho tsene he bana bese di fella bona taba tsa rona banna e ke nka letsa story se seng bana fela re tlameha ho emisa mona bakwena ba batle le Bafokeng le Batlokwa ke a le jetsa re tlameha ho emisa hona mona ho fedile re tla nne re qoqeng ka tsatsi le leng he we like your story yes we do we thank you yes we do we don't forget to come again oh yes to tell us more bye bye taka bye bye fitlhela nako e tlang he